Γεννήθηκε για να πολεμά. Ανατράφηκε για να μην δέχεται τίποτε άλλο από τη νίκη στο πεδίο της μάχης. Είναι ο μεγάλος στρατιωτικός από την Καρχιδόνα, ο Αννίβας. Η σόβια αποστολή του Αννίβα να καταστρέψει τη Ρώμη ή να πεθάνει προσπαθώντας να το επιτύχει. Ο Αννίβας ανοίγει δρόμο στις παγωμένες Άλπεις. Ποτίζει τη γη με το αίμα δεκάδων χιλιάδων από τους τρομερότερους μαχητές της Ρώμης και γράφει στρατιωτική ιστορία στο πεδίο της μάχης, όπου σφαγιάζει 70.000 άνδρες μέσα σε μία ημέρα. Ο Αννίβας είναι φωνιάς. Ο Αννίβας είναι κατακτητής. Ο Αννίβας είναι ο Εξολοθρευτής. Βρισκόμαστε στο 219 π.Χ. Αυτός είναι ο Αννίβας Βάρκας από την Καρχιδόνα, ένας από τους σπουδαιότερους και πιο αμήλικτους στρατηγούς στην ιστορία. Ο Αννίβας ισοπεδώνει τη ρωμαϊκή πόλη Σάγουντο. Οι φλόγες είναι μόνο οι σπίθες της μανιασμένης κόλασης που σύντομα θα επικρατήσει στην Ευρώπη, καθώς ο Αννίβας ο Εξολοθρευτής επιδίδεται σε μια αιματηρή εκστρατεία εκδίκησης με στόχο να συντρίψει την παντοδύναμη Ρώμη. Η Καρχιδόνα, πατρίδα του Αννίβα, είναι κέντρο εμπορίου στις βόρειες ακτές της Αφρικής. Η εμπορική και στρατιωτική επιρροή της απλώνεται σε όλη τη Μεσόγειο. They traded far and wide, as far off to the eastern Mediterranean. There's even some evidence that they traded as far west through the Straits of Gibraltar to England. Μόλις 400 μίλια από την Καρχιδόνα βρίσκεται η Ρώμη. Δεν έχει γίνει ακόμη κολοσιαία αυτοκρατορία, αλλά η στρατιωτική ισχύς της απειλεί την εμπορική κυριαρχία της Καρχιδόνας. The Romans are very much a warlike imperial people. They're not an empire yet, but you could definitely see this republic starting to expand its borders. It was only a matter of time before Rome and Carthage bumped into one another. Η βάρβαρη καταστροφή του Σαγούντου από τον Αννίβα είναι η αιματηρή πρόσκληση με αποδέκτη τη Ρώμη για συμμετοχή της στο θανάσιμο παιχνίδι σφαγής και καταστροφής. The siege of Saguntum lasted 8 months as far as we know. Pretty much lacking in detail from a historical perspective. What we do know, however, is that once the walls were breached and Carthaginian troops went in, they went house to house and hunted down almost all of the Roman families, killed the Roman males, and sold the women and children into slavery. Μέσα στον καπνό και τη δυσοδεία της καμένης γης και των πτωμάτων των βασανισμένων Ρωμαίων έρχεται η απάντηση της Ρώμης. Πιάστε τον Αννίβα και σταυρώστε τον. It's a very famous scene by the Greek historian Polybius, where the Roman ambassador grabs his toga, a fold in each hand, and says, "Rome offers you peace or war. Choose. It matters not to Rome." Ο Αννίβας και οι Καρχιδόνοι επιλέγουν να πολεμήσουν. Είναι ένας πόλεμος, οι σπόροι του οποίου είχαν φυτευτεί μισό αιώνα νωρίτερα. Η Καρχιδόνα και η Ρώμη γέμισαν με αίμα τη Μεσόγειο στον πρώτο Καρχιδονιακό πόλεμο. 400,000 casualties. Almost 15% of the military manpower of the entire country of Italy was lost in that war. It was a terribly bloody war. Ο πόλεμος τελειώνει με στρατιωτική ισοπαλία. Όμως για την Καρχιδόνα η συνθήκη ειρήνης είναι ιδιαίτερα επαχθής. Part of the deal they make with Rome is that Carthage will limit their navy to 100 ships. This is pretty crippling to an empire that was a naval and commercial trading power. Χωρίς μεγάλο μέρος του στόλου και με τις τσέπες άδειες, η Καρχιδόνα χρησιμοποιεί τη στρατιωτική ισχύ της για να εκμεταλλευτεί τα πλούτη της Ισπανίας. Turns out that Spain's got vast silver mines, and the Carthaginians quickly gain a hold on them and amass a fortune. They decide to build up their land defenses instead of their navy, which had been pretty much depleted in the First Punic War. Ο πατέρας του Αννίβα, ο Αμίλικας Βάρκας, ένας από τους αξιότερους και πιο έμπειρους στον πόλεμο, οδηγεί το στρατό στην Ισπανία. Now, Hamilcar Barca is the founder of a great military dynasty in Carthage called the Barcids, after the name Barca, and he really hated the Romans. Ο νεαρός Αννίβας βυθίζεται σε ένα βίαιο και αιματηρό κόσμο, καθώς παρακολουθεί τον πατέρα, δάσκαλο και πρότυπό του, να πολεμά σε κτηνώδεις μάχες. Hannibal is
only 9 when Hamilcar takes over Spain. So he essentially grows up on the battlefield. Ο Αμίλκας παραδίδει στον Αννίβα πρακτικά μαθήματα βαρβαρότητας και πολέμου. But by the time he's 19, his whole life has been in a military camp. And here he watches his father and other general officers and learns how to command men. Ο Αννίβας μαθαίνει ότι για να φτιάξει στρατό από πιστούς άνδρες, πρόθυμους να ζήσουν στο πλευρό του στη φρίκη του πολέμου, πρέπει μερικές φορές να τους τιμωρεί. Αν ένας καρχιδόνιος αξιωματικός αποτύχει στη μάχη, το σταυρώνουν σε δημόσιο χώρο. Carthaginian rule in Spain is downright cruel. It's based on fire, sword, and crucifixion. Όμως ο Αννίβας δίνει κίνητρο στους άνδρες του με το να κοιμάται εκεί όπου κοιμούνται, με το να τρώει όπου τρώνε και με το να πολεμά εκεί όπου πολεμούν και αυτοί. Υπακούν πυθύνια στα λόγια του, στο σπαθί του και στο βαθιά ριζωμένο πόθο του για εκδίκηση κατά της Ρώμης, τον οποίο κληρονομεί από τον πατέρα του. Όμως ο Αμίλκας δεν θα γευτεί ποτέ την εκδίκηση. Το 228 π.Χ. πεθαίνει ξαφνικά. Κάποιοι λένε ότι δολοφονήθηκε. His place is taken by his son-in-law, called Hasdrubal the Splendid, who continues on again for about another 6 years, building Carthaginian power, increasing its scope, and then finally he's assassinated too. And there's some question historically of whether or not Hannibal had a hand in. Έχει έρθει η στιγμή του Αννίβα. Είναι μόλις 26 ετών, αλλά διοικεί ολόκληρο τον καρχιδονιακό στρατό. Όμως είναι άγριος, δοκιμασμένος στη μάχη και διαθέτει κίνητρο. Legend has it that Hamilcar made the young Hannibal swear an oath on the altar of Baal that he would spend his life in opposing and then ultimately destroying Rome. Το 219 π.Χ., με τη δίψα του πατέρα του για εκδίκηση να τον έχει κυριεύσει και με το σάγουντο να έχει παραδοθεί στις φλόγες, εξαπολύει τη δική του επίθεση κατά της Ρώμης. Ο δεύτερος καρχιδονιακός πόλεμος έχει αρχίσει. Hannibal amasses a strike force of about 50,000 soldiers. But because he has no navy, he's got to invade Italy by land. Ο Αννίβας ξεκινά. Από την Ισπανία οδηγεί τη δύναμη των 50.000 ανδρών βόρεια κατά μήκος της ακτής της Μεσογείου προς τη Ρώμη. Μετά από 2,5 εξαντλητικούς μήνες, εξουθενωμένος αλλά ετοιμοπόλεμος, ο Αννίβας φτάνει στον ποταμό Ροδανό. Όμως διαπιστώνει έκπληκτος ότι οι Ρωμαίοι είχαν μάθει για την προέλαση και είχαν στείλει δύναμη για να τον αναχαιτήσουν. Romans had caught wind of Hannibal's movements in Spain, but instead of heading directly to Spain, they were smart. They looked at a map, figured out where Hannibal was going to march, and tried to block the land route to the Italian peninsula on the coast of the Mediterranean. Ο μεγάλος Ρωμαίος στρατηγός Πόπλιος Κορνήλιος Σκυπίωνας είναι αυτός που ηγείται της επίθεσης εναντίον του Αννίβα. Η δύναμη του Σκυπίωνα, αποτελούμενη από 10.000 άνδρες, βρίσκεται στη Μασσαλία, σύμμαχο των Ρωμαίων στην ακτή της Μεσογείου. Η δύναμη του Αννίβα με πενταπλάσιο μέγεθος έχει περάσει το Ροδανό ποταμό. Ο Σκυπίωνας στέλνει 300 υπείς να εντοπίσουν τον Αννίβα. Ο Αννίβας διατάζει 500 υπείς για ανίχνευση των κινήσεων των Ρωμαίων. Οι δύο μονάδες αναγνώρισης συγκρούονται. Ο πόλεμος Καρχιδώνας και Ρώμης μένεται και πάλι. This is a small skirmish between scouting parties. In this particular skirmish, Hannibal's forces take the brunt of the attack and then retreat. Scipio orders his entire force to follow. Hannibal knows Scipio is only a few days' march away, and Scipio is a talented commander. He should be able to give Hannibal a run for his money. But when Scipio arrives at the location where Hannibal's army should be, they're gone. It's as if Hannibal's whole army has vanished into thin air. Ο Σκυπίωνας ανάγκασε τον Αννίβα να αλλάξει το σχέδιό του. Τώρα, αντί να βαδίσει προς τη Ρώμη κατά μήκος των ακτών της Μεσογείου, ο Αννίβας θα επιτεθεί από το βορρά, από τις Άλπεις. The reason why Hannibal came by land through Spain and over the Alps was not because it was a great strategic choice. It was in fact a route that was forced upon him by essentially Roman events, by the situation he confronted at the time. Ο Αννίβας φτάνει στις Άλπεις το φθινόπωρο του 218 π.Χ. Στο υψόμετρο αυτό, ο ίδιος και οι 50.000 στρατιώτες του αντιμετωπίζουν δρυμή ψύχος και πάγο σε περιορισμένο βραχώδες έδαφος. Οι άνδρες πεινούν, τα εφόδια είναι περιορισμένα και ο Αννίβας δεν ηγείται μόνο με ζυκού. Διαθέτει 9.000 υπείς και 37 ελέφαντες.
All the major armies had a few elephants in them. When the Greeks fought Carthage in one of their little skirmishes, the Carthaginians used to have chariots, and they were driven from the battlefield by the elephants, at which point they said, let's get rid of the chariots and replace them with elephants. And so as a consequence, by the time of the Punic War, Carthage has, in her home, just in her home base, she has 300 trained elephants living in the walls of the city of Carthage. So that's how you get the elephant introduced in warfare. Το πέρασμα των Άλπαιων με τόσο μεγάλη δύναμη είναι δύσκολο στρατιωτικό εγχείρημα. Για τον Αννίβα και το στρατό του έχει τρομερές συνέπειες. Men freeze, men starve. At one point, a landslide completely blocks their way. It's absolutely hellish. Supplies are even running low, and they're not even to the most difficult part of the crossing yet. Well, they happen upon this Gallic village, where the Gauls offer provisions and supplies. Hannibal accepts the help, but he definitely is suspicious of their motives, because he knows that sometimes the Gauls are friendly and sometimes they are not. Ο Αννίβας δεν εμπιστεύεται τους Γαλάτες απόλυτα, αλλά τελικά δέχεται τη βοήθειά τους. Τον κατευθύνουν σε ένα στενό πέρασμα που οδηγεί σε ένα φαράγγι. Hannibal's original suspicions were right on. The guide's suddenly bolt. Είναι παγίδα. ...218 π.Χ. Ο Αννίβας οδηγεί τον Καρχιδονιακό στρατό στις Άλπεις για να εισβάλει στη Ρώμη. Καθοδόν, οι Γαλάτες στείνουν ενέδρα και τον σφυροκοπούν με πέτρες και βέλη. Hannibal encounters different tribes throughout his campaign. They were mainly Gauls. This is a tribal people who lived in what's now modern-day France. They're not a unified people and usually don't ally themselves against a common enemy. So sometimes they'll join his war on Rome, and other times they'll attack him. In this case, the Gauls are out for blood. The gorge turns into a gauntlet of death. Οι Γαλάτες αποκλείουν και τα δύο άκρα του φαραγγιού. Όμως οι στρατιώτες του Αννίβα διαφεύγουν πολεμώντας και αφήνουν πίσω τους σφαγιασμένους εχθρούς. Μετά από 30 εξαντλητικές ημέρες, ο Αννίβας και οι άνδρες του βγαίνουν από την οροσειρά των Άλπαιων. Όταν φτάνουν στις βόρειες πεδιάδες της Ιταλίας, σχεδόν το 1/3 του στρατού του Αννίβα έχει χαθεί. They lose about 18,000 infantry, about a third of the cavalry, which would be maybe 4,000 horse, and you arrive with like 27 elephants, you lose a third of the elephants. Όμως ο Αννίβας γνώριζε πάντα ότι το πέρασμα θα του κόστιζε. Από την αρχή του πολέμου είχε σχέδιο αναπλήρωσης της δύναμης του. Ένα σχέδιο που βασιζόταν στους ελέφαντες του. Part of Hannibal's strategy in crossing the Alps was that he understood that he didn't have enough manpower to fight the Romans. Therefore, he would have to acquire it once he got into Italy. How was he going to do that? He was going to do that by attracting to his standard the Gauls, the Celts and Gauls, who hated the Romans because they've been fighting one another for 500 years, and hopefully as well get some Roman allied states to defect. So the reason for bringing the 37 elephants over the Alps was really to impress, in a political sense, both the Gauls and the allied states that this was a serious army. Οι ελέφαντες του Αννίβα προκαλούν πάταγο στη Βόρεια Ιταλία. Προσελκύουν τις γαλατικές φυλές στο πλευρό των Καρχιδονίων. Το Νοέμβριο του 218 π.Χ. η δύναμη του Αννίβα φτάνει τους 40.000 άνδρες. Η Ρώμη απαντά στέλνοντας 40.000 στρατιώτες να αντιμετωπίσουν την απειλή. Οι δύο στρατοί βρίσκονται σε πορεία σύγκρουσης που θα συγκλονίσει τον αρχαίο κόσμο και θα ξαναγράψει τη στρατιωτική ιστορία. The armies of Carthage and Rome couldn't be more different. Hannibal's men are mercenary soldiers from all over the map. Οι στρατιώτες του Αννίβα προέρχονται από πολλά μέρη. Πολλοί είναι μισθοφόροι, γοητευμένοι από τις ικανότητές τους στη μάχη. Το ελαφρύ πεζικό προέρχεται από τη Λιβύη. Αυτοί οι άνδρες έχουν μικρή στρογγυλή ασπίδα και μάχονται με μικρό σπαθί ή ακόντιο. Το βαρύ πεζικό είναι πολεμιστές από τη Γαλατία, άνδρες που μάχονται γυμνοί και τρομοκρατούν τον εχθρό με τις θανάσιμες μεγάλες σπάθες τους. Το βαρύ ιππικό προέρχεται από την Ισπανία και τη Βόρεια Ευρώπη. Όπλο των Ιππαίων είναι ένα κυρτό σπαθί, γνωστό ως φαλκάτα ή ένα θανάσιμο μακρυξύφος. Hannibal's ability to orchestrate these different types of forces in a coordinated attack is what makes him truly a remarkable general.
The Roman army is much different than Hannibal's forces. Where the Carthaginians are very diverse, the Romans are quite uniform. Οι Ρωμαίοι στρατιώτες φορούν αστραφτερή πανοπλία. Οριχάλκινα κράνη προστατεύουν τα κεφάλια τους. Αλυσιδωτή πανοπλία, οι οριχάλκινες πλάκες καλύπτουν τον κορμό τους. Κάθε στρατιώτης έχει ένα από τα πιο θανάσιμα δώρατα στην ιστορία, το πύλο. That long metal rod was made of soft metal with a hook. When it went through the shield, the weight of the wooden body would bend it. You couldn't take the pilum out of the shield. Now the enemy had a choice of fighting with a shield with a spear stuck into it, or what they foolishly did very often is simply throw the shield away. Not a good move against Roman infantry. Ο θάνατος ερχόταν και με τη μορφή ενός σιδερένιου σπαθιού, ιδανικού για μάχη σώμα με σώμα. Η επιμήκησα σπίδα παρήχε σχεδόν απόλυτη προστασία από τα βέλη. Ενώ ο στρατός του Αννίβα είναι ένα συνοθήλευμα, ο αντίπαλος του είναι μια δύναμη με μεγάλη συνοχή. The Roman army was a true national army. They all spoke the same language, they all had the same equipment, and they were all trained to the same tactic. Όμως η σημαντικότερη διαφορά είναι ο τρόπος μάχης. So you have this Roman force of highly disciplined citizen soldiers equipped and trained to go straight at the enemy against a group of professionals that can hit you in any number of ways. Στον ποταμό Τίκινο, αυτοί οι τόσο διαφορετικοί τρόποι πολέμου συγκρούονται μέσα σε ένα κικαιώνα βίας. Hannibal's light cavalry surround the Romans, slash at the Roman cavalry, then back off, then re-attack. It's chaos and confusion, not what the Romans are used to. Το αίμα 2.000 σφαγιαστέντων Ρωμαίων στρατιωτών ποτίζει τη γη. Είναι μια τρομακτική ήττα. The key point about the little skirmish at the Ticinus River was that Publius Scipio was wounded. Οι Ρωμαίοι αντικαθιστούν τον Σκυπίωνα με τον στρατηγό Σεμπρόνιο Λόγκο, έναν ισχυρό ηγέτη με ακόμη εντονότερη ιδιοσυγκρασία. Sempronius is a hothead. He's desperate for glory, and his one-year term as army commander is almost up. He's champing at the bit to fight, and Hannibal knows it. Some evidence of Hannibal's brilliance as a military commander was the fact that he studied his adversaries closely. Now, where he got this information isn't clear. Surely the number of Roman commanders was relatively small, and so they would have been well known. But also my guess is that the truly excellent Carthaginian intelligence may have been at work here, so that whenever he was prepared for a battle, he knew who was in command on the other side, and he studied him closely, knew for his strengths and weaknesses. And in the case of Sempronius, he knew Sempronius well. He knew he was a hothead, and he played him like a fiddle. Οι δύο στρατοί στρατοπεδεύουν στις δύο πλευρές του ποταμού Τρεβία, σε απόσταση μόλις 70 μέτρων ο ένας από τον άλλο. It's not much of an obstacle in a physical sense, but it can become an obstacle when you realize that if you have to cross it, it's November, it's gray, and it's snowing. And so that's going to be, any army that tries to cross that river under those conditions is going to suffer somewhat. Η στρατηγική του Αννίβα είναι να εκμεταλλευτεί το δρυμή ψύχος, καθώς και τη φλογερή ιδιοσυγκρασία του Ρωμαίου στρατηγού και να χρησιμοποιήσει το στοιχείο του ευνηδιασμού. He sends 2,000 or 3,000 cavalry in the early morning dawn across the river to attack the Roman camp. The Romans are shocked awake. They stumble around the cold with no food. The Roman general Sempronius is furious. He orders the men to cross the river and attack. So they plunge into the icy water to chase Hannibal's men. Not the best way to start your day. 40.000 Ρωμαίοι στρατιώτες του Πεζικού και 4.000 υπείς περνούν το ποτάμι. Παρατάσσονται για μάχη σε σχηματισμό που αποκαλείται Legio και που αποτελείται από πολλές πύρες. Maniple literally means a handful of men. Each maniple consists of about 120 soldiers. Οι Ρωμαίοι παρατάσσονται σε διάταξη σκακέρας. Η δύναμη προορίζεται να κινείται μπροστά και να συντρίβει τον εχθρό. Όμως ο Αννίβας έχει τις δικές του μηχανές συντριβής. Τα παχύδερμα, τα βαριά τεθωρακισμένα του καρχιδονιακού στρατού, επιτίθενται στις πλευρές του ρωμαϊκού ιππικού. Nearly impervious to spears, the elephant's earth-shaking assault scatters the allied horsemen in sheer terror. Το ιππικό του Αννίβα, αποτελούμενο από 10.000 άνδρες, υπερτερεί αριθμητικά των Ρωμαίων κατά πολύ. His Numidian cavalry is so fast and agile that they appear to be everywhere at once.
Hannibal's heavy Spanish and Celtic cavalry slam with such force, they demolish what's left of the Roman cavalry. Το καρχιδονιακό ιππικό του Αννίβα στρέφεται προς το εσωτερικό και συντρίβει τις πλευρές των Ρωμαίων. Ο Αννίβας σφυροκοπεί τους Ρωμαίους από 3 πλευρές, όμως δεν έχει τελειώσει ακόμη. Ο Αννίβας έχει μόλις περάσει τον ποταμό Τραβία και επιφυλάσσει αιματηρή έκπληξη στο ρωμαϊκό στρατό. Χρησιμοποιώντας ειδικά εκπαιδευμένα άλογα, έχει κρύψει ιππικό στην ψηλή βλάστηση. Trumpet blasts and an elite Carthaginian cavalry force charges from the swamp. The Romans turn around to see 2,000 horses storm up from behind. It must have been absolutely terrifying. Το καρχιδονιακό ιππικό χτυπά τις αδύναμες πλευρές των Ρωμαίων, που οθούνται πίσω στο ποτάμι και σφαγιάζονται ανελαίητα. Of the 40,000 men, Roman and allies, that took the field that day, 30,000 died. 30,000 met their deaths on the bank of the Trebia River. It was the worst defeat that the Romans had suffered since the defeat against the Gauls 125 years earlier. The Battle of the Trebia is an absolutely classic example of how to use tactical surprise at a key moment in the battle. The result was complete slaughter. Απώλειες στον Τραβία υφίσταται και ο Αννίβας. Πλην ενός, όλοι οι ελέφαντες του πεθαίνουν από πείνα ή εξάντληση. Υπέβη το μόνο επιζώντα με το όνομα Σύριος. Η φρίκη του Τραβία οθεί τη σύγκλιτο να σχηματίσει 4 νέες λεγεώνες, 20.000 ανδρών. Η Ρώμη διορίζει και 2 υπάντους για να ηγηθούν των ανδρών, τον Γναίο Σερβίλιο Γέμενο και τον Γάιο Φλαμίνιο. Στόχος τους ο Αννίβας. Αποστολή τους να τον εντοπίσουν και να τον εξολοθρεύσουν. Την άνοιξη του 217 π.Χ. οι Ρωμαίοι αποφασίζουν ότι ο καλύτερος τρόπος αναχέτησης της πορείας του Αννίβα προς τον νότο είναι να χωρίσουν τις δυνάμεις τους. Ο Γέμενος οδεύει βορειοανατολικά στην παραλιακή πόλη Αρήμινο. Ο Φλαμίνιος κατευθύνεται βορειοδυτικά προς το Αρήτιο, αλλά αφήνουν ελεύθερη μια δίωδο προς τον νότο, στους βάλτους της κοιλάδας του ποταμού Άρνου. Now, the Arno marshes were an enormously large, swampy area created by the Arno River. I mean, it's full of muck, insects, snakes. It is a terrible natural barrier, so much so that neither of the Roman commanders blocking the roads on either side thought anyone would be crazy enough to try to march through these marshes. Well, Hannibal is known for doing the unexpected, and don't you know, he tries to penetrate these marshes. Ο ελιγμός ευνηδιασμού έχει βαρύ τίμημα για τον Αννίβα. While riding atop Sirius, his last remaining elephant, Hannibal is supposedly stung in the eye by an insect. He gets infected, and he becomes blind in that eye. Όμως ο Αννίβας παραμένει ασταμάτητος. Περνά ανάμεσα από τις ρωμαϊκές δυνάμεις, φτάνει στην Τοσκάνη, σύμμαχο της Ρώμης, και κατακαίει τα πάντα. Hannibal starts burning the Tuscan plain. Houses, towns, slaughtering animals, chopping down trees. Το σχέδιο του Αννίβα να καταστρέψει την περιοχή και να εξαγριώσει το Ρωμαίο στρατηγό Φλαμίνιο, που παρακολουθεί την καταστροφή από τα τείχη του Αριτίου. And Flaminius is just horrified by it. He's horrified not only so much that this area is being destroyed, but he knows what Hannibal is doing. Αντί να επιτεθεί στον Φλαμίνιο στα τείχη της πόλης, ο Αννίβας στέλνει ένα μήνυμα σε άλλους συμμάχους της Ρώμης. What Hannibal is saying to that ally is, if you stay with Rome, this is what you can expect. He's trying to woo that ally away. And Flaminius also knows that it's a sign of Roman weakness that you cannot stop this. Ο Αννίβας γνωρίζει τον εχθρό του καλά και θέλει να παρασύρει το Φλαμίνιο στο πεδίο της μάχης. Why? That's his plan. Destroy as many Roman armies, kill as many Romans as you can until the Roman Senate tires of war and sues for peace. You can't do that with siege warfare. You've got to draw the enemy out into battle. Ο Αννίβας εξακολουθεί να προκαλεί το Φλαμίνιο, περνώντας με το στρατό του μπροστά από τα τείχη του Αριτίου, χλεβάζοντας έτσι το θάρρος και τη δύναμή του. Hannibal is just far enough away to tease Flaminius. He's really saying, come on, if you've got any courage, you'll leave your little protective fort and come and fight like a man. Τελικά, ο Φλαμίνιος δέχεται την πρόκληση. Hannibal leads Flaminius on a wild chase across Tuscany. He stays a day or two ahead,
which allows them to survey the terrain and pick the most advantageous place to fight. Κινούμενοι γρήγορα, ο Αννίβας και οι 30.000 άνδρες του περνούν από το χωριό Πασινιάνο και φτάνουν σε δάσος στους λόφους κατά μήκος της λίμνης Τρασιμένης. Ο Φλαμίνιος τον καταδιώκει οργισμένος. Ο δρόμος οδηγεί τον έφυπο Αννίβα σε μια στενοπό, ένα στενό πέρασμα ανάμεσα στα βουνά και τις όχθες της λίμνης. By now, all of Hannibal's elephants are dead. And as he marches into this defile, this narrow passage between the cliffs and the lake, he becomes immediately aware of the landscape's tactical advantages. Ο Αννίβας έχει ανακαλύψει την ιδανική θέση για την επόμενη μάχη του. Διαθέτει φυσικά πλεονεκτήματα. In the morning, a thick fog comes off the lake and obscures the entire valley. It's made-to-order camouflage. Ο Αννίβας διατάζει μερικούς άνδρες του να στρατοπεδεύσουν στο άλλο άκρο της κοιλάδας, ώστε να τους βλέπει όποιος περνά μέσα από τη στενοπό. We're told that Hannibal sends scouts far ahead into the hills to light campfires. He wants to convince the Romans that he's farther away than he actually is. Καταδιώκοντας τον Αννίβα, ο Φλαμίνιος φτάνει στο Πασινιάνο και στέλνει ομάδα αναγνώρισης στη στενοπό. They come back and it's too narrow. There can't be any possibility of ambush. The next day, around dawn, the Roman army begins to move through the defile. Καθώς ο Φλαμίνιος φτάνει στην κοιλάδα, η απόκοσμη ομίχλη της λίμνης απλώνεται και πάλι. Στο βάθος, ο Φλαμίνιος βλέπει τις φωτιές του στρατοπέδου του Αννίβα. Flaminius thinks, I finally got him. I've got Hannibal trapped and it's time to tear him apart. Ο Φλαμίνιος διατάζει 6.000 στρατιώτες να ανέβουν στο λόφο και να επιτεθούν στον Αννίβα. The Legion double times, gets out there, climbs the hill and smashes into Hannibal's camp. Οι Ρωμαίοι κατακρεοργούν την οπισθοφυλακή του Αννίβα. Ξαφνικά, οι άνδρες του Αννίβα κάνουν στροφή και φεύγουν, παρασύροντας τους Ρωμαίους στρατιώτες να τους καταδιώξουν. Τότε, ο Αννίβας ενεργοποιεί μια από τις πιο θανάσιμες παγίδες στη στρατιωτική ιστορία. Ο Αννίβας Βάρκας, ο Καρχιδόνιος, είναι έτοιμος να ενεργοποιήσει μια από τις μεγαλύτερες παγίδες στη στρατιωτική ιστορία. 30.000 Καρχιδόνιοι πεζοί και υπείς αναδύονται από την πρωινή ομίχλη και πέφτουν με ορμή στους έκπληκτους Ρωμαίους. Το λουτρό αίματος αρχίζει. Η μάχη μένεται στις όχθες της λίμνης Τρασιμένης, στη βορειοδυτική Ιταλία. Το ισπανικό και αφρικανικό βαρύ πεζικό του Αννίβα χτυπά το μέτωπο των Ρωμαίων. Άγριοι Κέλτες επιτίθενται στο κέντρο. Το νουμιδικό ελαφρύ υλικό συντρίβει τους Ρωμαίους στα νότα. Οι Ρωμαίοι είναι παγιδευμένοι. The Romans are trapped, and in this terrible, they're in line of march, they're not even set for combat formation, their weapons on out, and they're taken right in the flank by this large army, and it just slaughters them. It slaughters them. Hannibal makes two big gambles at Trasimene. First is that the fog will return to hide his 30,000 men in the hills. Second, that Flaminius will jump at his decoy camp. And he wins both bets. Out of 20,000 men, 15,000 die in about 3 hours, including Flaminius himself. Hannibal's losses? 1,500. That's a kill ratio of 10-1. Σε μια από τις πιο επιτυχημένες ενέδρες στην ιστορία, άλλη μια ρωμαϊκή στρατιά έχει εξοντωθεί. Σε ηλικία 27 ετών, ο Αννίβας είναι ήδη θρυλική στρατιωτική μορφή. In less than 2 years, Hannibal has handed Rome 3 catastrophic defeats. 2,000 men at Ticinus, 30,000 at Trebia, and now 15,000 more at Trasimene. Rome had never seen such a series of defeats in its history. Εξαιτίας της ήττας, η Σύγκλιτος παίρνει μια τολμηρή, ίσως απέλπιδα απόφαση. Ψηφίζει το διορισμό προσωρινού δικτάτορα στο στρατό για να δώσει τέλος στην τρομοκρατία του Αννίβα. Είναι ο Κόιντος Φάβιος Μάξιμος. Selecting a dictator is extremely rare in Roman history. They highly value their republic, and so the idea of handing absolute power to one man isn't taken lightly. In fact, the position came with an automatic time limit of 6 months. Ο Φάβιος συγκεντρώνει στρατό 90.000 ανδρών, το μεγαλύτερο μέχρι τότε στη ρωμαϊκή ιστορία. Όμως δεν θα τους χρησιμοποιήσει σε απευθείας μάχη με τον Αννίβα. Fabius is an excellent strategic thinker.
He takes one look around, looks at the Roman manpower, naval resources, food resources, the geography, and then compares them with Hannibal's small army, away from home, can't resupply, no navy. He concludes quite correctly that Hannibal can't win, that essentially there's no point to continue to try to defeat Hannibal in the field. And this becomes the famous Fabian strategy. Do not engage the enemy in head-to-head battle. Harass him. When he sends foraging teams to look for food, kill them. If anybody provides sanctuary in a small town, burn the place down. Η στρατηγική του Φαβίου οδηγεί τους άνδρες του Αννίβα στην πείνα και την εξάντληση. Διαρκώς καταδιώκονται και παρενοχλούνται και δεν μπορούν να ανεφοδιαστούν. Fabius' strategies were not only good, they were exactly the strategy that Rome needed to stop a man like Hannibal, whose whole tactical and strategic vision was based on fighting battles. To have a strategy that's battle-centric, you have to have an enemy who obliges. By refusing to give battle, Fabius denied Hannibal to fight the war that he wanted to fight. This is a strategy that would work, but the problem is, like all strategy, it depends on political will. It depends on the political will of the Senate to essentially continue the Fabian strategy, perhaps for 3, 4, 5 years. Well, what happens is, this is not the Roman way. Παρά την επιτυχία της στρατηγικής, η ανυπόμονη ρωμαϊκή σύγκλιτος αναγκάζει το Φάβιο να παραιτηθεί μετά από μόλις 6 μήνες. Επιστρέφει στον χαρακτηριστικό τρόπο διακυβέρνησης με την εκλογή 2 πολιτών συνυπάτων. Ο Παύλος και ο Βάρων επιλέγονται και παίρνουν οδηγίες να νικήσουν τον Αννίβα το συντομότερο δυνατό. Ο Βάρων θέλει να πολεμήσει τον Αννίβα ανοιχτά. Όμως ο Παύλος δεν θέλει να παρασυρθεί σε μάχη. This is problematic because there's a combination of 2 Roman armies. The 2 co-consuls, Paulus and Varro, trade off command every other day. It may sound insane, but one day Paulus was the supreme commander, the next day Varro. Hannibal is well aware of this and knows who he'd rather fight. Η δύναμη του Αννίβα βρίσκεται στην ολομέτωπη μάχη και θέλει να πολεμήσει με τον τρόπο που επιλέγει ο Βάρων. Ο Αννίβα συγκεντρώνει πληροφορίες, περιμένει και στέλνει ομάδα κρούσης μόλις αναλαμβάνει ο Βάρων. Αμέσως, ο Βάρων περνά στη δράση και στέλνει δυνάμεις του να συναντήσουν τον Αννίβα στις Κάνες, στην Ιταλία. Ο κολοσιαίος στρατός του Βάρονος αποτελείται από 80.000 Ρωμαίους και συμμάχους πεζούς και 6.000 υπείς. Είναι η μεγαλύτερη ρωμαϊκή δύναμη που βρέθηκε ποτέ σε πεδίο μάχης. Ο Βάρων παρατάσσει το στρατό του σε χαρακτηριστική διάταξη σπυρών, αλλά προσθέτει ένα νέο στοιχείο στην παλιά συνταγή. What they do is they pack themselves a little tighter than before so that the front is shorter, but the depth is thicker. Σε απόσταση μόλις 100 μέτρων, ο Αννίβας παρατάσσει τους 30.000 άνδρες του πεζικού του, αλλά σε μοναδική διάταξη που δεν είχε χρησιμοποιηθεί σε δυτικό πεδίο μάχης. Normally, an infantry line would be deployed straight. He deploys it in a concave bow, with the belly of the bow facing closest to the Roman lines in a kind of semicircle. Ο ίδιος ο Αννίβας ηγείται του πεζικού από το μέσο της γραμμής. Η μάχη της Εξολοθρεύσης αρχίζει. Η μάχη του πεζικού είναι άγρια. Όμως το καρχιδονιακό ιππικό είναι αυτό που καταφέρνει το πρώτο πλήγμα. Heavy cavalry smashes into the Roman cavalry with such incredible force that it shatters it. I mean, between the dead and the wounded and the dead horses, the rest just take flight. Στην προσπάθειά τους να ξεφύγουν από το παλιρροϊκό κύμα του θανάτου, οι Ρωμαίοι κατακρεουργούνται. Είναι η αρχή μιας από τις μεγαλύτερες μάχες όλων των εποχών. Είναι ο δεύτερος Καρχιδονιακός πόλεμος ανάμεσα στην Καρχιδόνα και τη Ρώμη. 2 μεγάλες στρατιές αλληλοσφάζονται στην πεδιάδα των Κανών για το ποιος θα κερδίσει τον έλεγχο ολόκληρης της περιοχής της Μεσογείου.
Ο Αννίβας έχει παρατάξει το στρατό του σε ημικύκλιο. Στα πλαϊνά, ο διοικητής του Καρχιδονιακού Επικού αποσπά τμήμα της δύναμής του για να βοηθήσει το ελαφρύ νομιδικό Επικό στην άλλη άκρη του πεδίου της μάχης. With a nearly 4-to-1 advantage, the Carthaginian cavalry makes short work of the Roman cavalry on the flanks. Στο κέντρο, το ρωμαϊκό Επικό αποθεί τον Αννίβα. Όμως πρόκειται για τέχνασμα. Ο Αννίβας υποχωρεί σκόπιμα. And this is why Hannibal originally assembled his men in a semicircle. He knew that the center would give ground, and he knew his flanks would hold. Slowly the center collapses, and the Romans would think they're winning and commit more troops in the center. Το σχήμα τόξου της Καρχιδονιακής γραμμής τώρα μοιάζει με V. As Hannibal's infantry flexes inward, the Roman units are drawn deeper and deeper into a V-shaped line. And as they go further, they get completely packed together. Παγιδευμένο μέσα στο V, το ρωμαϊκό πεζικό μπορεί να κινηθεί μόνο προς μία κατεύθυνση, ευθεία μπροστά. Livy, one of the Roman historians, tells us the pressure was so great that Roman soldiers' arms were forced against their bodies. They could not lift their swords. Μόλις ο Αννίβας δίνει το σύνθημα, οι αφρικανικές φάλαγγες στρέφονται στο κέντρο και συνθλίβουν τους Ρωμαίους από τα πλάγια. Ο Αννίβας κλείνει το μέτωπο. Το αφρικανικό Επικό πιέζει στα πλευρά. Ο μεγάλος αδερφός του Αννίβα, ο Αστρούβας, χρησιμοποιεί το Επικό για να καταφέρει πλήγματα στα νότα. Οι Ρωμαίοι έχουν παγιδευτεί σε ένα κουτί θανάτου. Hasdrubal the Brilliant now rides around in back of the Romans, hits them in the rear. This is the famous double envelopment. It had never been done in the history of warfare before. Never. And it's a brilliant maneuver. What Hannibal realized is that while the Roman army is nearly unstoppable as it attacks straight ahead, its mandibles can only move forward and back. They cannot turn and they cannot envelop. And if you know exactly how your enemy is going to fight, it's not that hard to figure out how to defeat it. Μέχρι τη δύση του ηλίου, ο Αννίβας είχε σφαγιάσει έναν απίστευτο αριθμό Ρωμαίων. The Battle of Cannae was so full of death that it gave rise to a new term in military terminology. It's called the Battle of Annihilation. The Battle of Annihilation. The enemy wasn't defeated, it was annihilated. Η μάχη των Κανών συγκαταλέγεται στις πιο πολύ νεκρές και άγριες μάχες στην ιστορία. Πάνω από 70.000 Ρωμαίοι σφαγιάζονται μέσα σε μία μονομέρα. 70,000 dead killed in an area only twice the size of Central Park. Ask yourself, this is an age before mechanical weapons. How long does it take to kill 70,000 human beings with swords and spears, one at a time? The answer seems to be about 6 hours. Ο Αννίβας είναι έτοιμος να πραγματοποιήσει το όνειρό του, την καταστροφή της Ρώμης. Όμως η νίκη στις Κάνες θα σηματοδοτήσει το τέλος των στρατιωτικών επιτυχιών του στην Ιταλική Χερσόνησο. After the battle, the commander of the Numidian cavalry, Maharbal, urges Hannibal to march immediately on Rome. But Hannibal refuses. This leads Maharbal to exclaim, "Hannibal, you know how to conquer, but you do not know how to use your victories." Ο Αννίβας ίσως πιστεύει ότι η Ρώμη επιτέλους θα του υποκληθεί και θα του παραδοθεί μετά την καταστροφική ήττα.
Or maybe he realizes a siege of Rome will be impossible to maintain without reinforcements and supplies. Cannae is about 260 miles away from Rome, so he gets close, but not close enough. Όποιος και αν ήταν ο λόγος, η καταστροφή στις Κάνες είναι ό,τι πλησιέστερο κατάφερε ο Αννίβας όσον αφορά την εκπλήρωση του όρου εκδίκησης που είχε δώσει στον πατέρα του. Hannibal does try to negotiate a peace deal with the Romans after Cannae, but the Romans refuse. In fact, the Romans actually outlaw the word peace. No citizen could ever consider it out loud. Τελικά οι Ρωμαίοι αποφασίζουν να επιστρέψουν στη φαβιανή στρατηγική της αναχέτησης. Αντί να προσπαθούν να νικήσουν τον Αννίβα στο πεδίο της μάχης, θα προσπαθήσουν να τον κάνουν να μην μπορεί να επιβιώσει. Think about this for a minute. Rome, with all their imperial destructive ways, says, you know what? We can't beat this guy. We can only harass him. We can only contain him. Hannibal was able to get many of the southern Italian towns to defect to him, so he was able to live off the land. But try as he might, he can never fulfill his oath to his father. He never burns Rome to the ground. Παρά τους θριάμβους στο πεδίο της μάχης, η εκστρατεία του Αννίβα πρέπει να θεωρηθεί αποτυχημένη. Τελικά εγκαταλείπει την προσπάθεια να καταστρέψει τη Ρώμη και επιστρέφει στην Καρχιδόνα. Well, to think about a more modern example, you could look at Robert E. Lee. During the American Civil War, Lee won nearly every one of his battles, but ultimately lost the war. No matter how many battles you win, the ultimate goal of a battle is a means to an end, to win the war strategically. From that perspective, Hannibal's campaigns were a failure. The individual battles were victorious, but the strategy of bringing Rome to heel and making it sign a peace treaty failed. You don't get any points in warfare for trying. Η μεγαλύτερη ηρωνία της εισβολής του Αννίβα είναι ότι πυροδότησε τα γεγονότα που θα μετέτρεπαν τη δημοκρατία της Ρώμης σε αυτοκρατορία, η οποία θα κατακτούσε τον αρχαίο κόσμο. Had there been no Hannibal, had there been no Second Punic War, there's no reason to suspect that Rome would ever have expanded to the degree that it did. Οι τακτικές του Αννίβα, η αιμοδιψία και η αποφασιστικότητά του, η αγριότητα και η ευφυΐα του διδάσκονται σήμερα στους στρατιωτικούς σε ολόκληρο τον κόσμο. Όμως το μεγαλύτερο δίδαγμα ίσως να είναι ότι ο Αννίβας μπόρεσε να εξολοθρεύσει τις στρατιές της Ρώμης, αλλά δεν μπόρεσε να καταστρέψει την ίδια τη Ρώμη. Αφήγηση Κοσμάς Λεβελέγκας. Μετάφραση Γιώργος Καστριώτης. Μίξη ήχου Νίκος Σακαρέλος. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο της UpFab Productions.